киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Бүгүн дойду көмүскэлин туһугар халбаҥнаабат санаалаах хорсун дьоҥҥо сүгүрүйүү күнэ. Ил Дархан Айсен Николаев биир дойдулаахтарбытын Арассыыйа дьоруойдарын кытары көрүстэ. Оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатааҕы Владимир Ларионов аатынан орто оскуолатыгар анал байыаннай дьайыыга олохторун толук уурбут Павел Матчитов уонна Дмитрий Кривошапкин ааттарын үйэтитэр Дьоруой паартата арылынна. Саха сирин бастыҥ учууталын талар улахан куонкурус бүгүн бастакы эппиэттээх түһүмэҕэ буолла. Саха сиригэр Саҥа дьыллааҕы тыыннаах харыйа уонна бэс атыыта саҕаланар. Үөһээ Бүлүү улууһугар хапсаҕайдаһан тустууга Константин Мандаров сырдык кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир үһүс төгүлүн ыытылынна. Бүгүн дойду көмүскэлин туһугар халбаҥнаабат санаалаах хорсун дьоҥҥо сүгүрүйүү күнэ, онон бу даата Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын уонна күн бүгүн дойду чиэһин көмүскүү сылдьар байыастарга өссө төгүл махтанар күн. Ил Дархан Айсен Николаев биир дойдулаахтарбытын Арассыыйа дьоруойдарын кытары көрүстэ. Көрсүһүүгэ Александр Колесов, Игорь Юргин, Николай Соболев, Дмитрий Куценко уонна Алексей Неустроев кытыннылар. Кинилэр хорсун быһыыларынан, дойдуга бэриниилэринэн Саха сирэ уонна бүтүн Арассыыйа киэн туттар. Аҕа дойду Дьоруойдарын күнэ Кремль Георгиевскай саалатыгар салҕанар. Манна «Время героев» программа кыттыылаахтара биһиги биир дойдулаахтарбыт ыалдьыттыыллар. Айсен Сергеевичтыын бу геройдар диэн мустан бүгүн мунньахтаатыбыт, кэпсэттибит. Бу геройдар диэн уопсайынан туора сообщество курдук оҥорон тэрийиэхпитин наада диэн буолла. Сахам сирин олохтоохторун эҕэрдэлиэм этэ. Чэ уонна бастатан туран, биллэн туран уолаттарбытыгар СВО-ҕа анал байыаннай дьайыыга хорсуннуу киирсэ сылдьар уолаттарбытыгар этэҥҥэ эргиллэн кэлэргитигэр онон кытаанах доруобуйаны биллэн туран кыайыы биһиэнэ буолуо уонна этэҥҥэ эрэ сылдьыҥ үчүгэйдик баҕа санаам ол эрэ. Оттон Аҕа дойду дьоруойдарын күнүн Нам улууһугар эмиэ бэлиэтээтилэр. Дойду туһугар туруулаһа сылдьан сырдык тыыннара быстыбыт 9 уол чугас дьонугар, дьиэ кэргэттэригэр анал наҕараадалары туттардылар. Бу күн Эр санаа уордьан кавалера Николай Романов Рониҥҥа анаммыт саллаат паартатын улуустааҕы гимназияҕа арыйдылар. Ньургуяна Романова салгыыр. Аҕа дойду дьоруойдарын бэлиэтиир күҥҥэ норуот чулуу уолаттарын ахтар, саныыр, кэриэстиир. Бу курус күн дойду туһугар хорсун быһыыларын иһин уордьаннары, мэтээллэри 9 байыас чугас дьонугар туттардылар. Долгуйам бу. Нее турал. Командирин кытта киирема, оны иккиэн өлбүттэр. Командирина. Командирын кытта кииримэ. Ытыалаһыла буолбуттар. Мода олох успокойно кокос этэ. Сими бэбэ көтүм марын диир. Александр Васильев граф биэрэгин олохтооҕо. Кини 2022 сыллаахха иккис хомуурга түбэһэн анал байыаннай дьайыыга барбыта. Александр госпитальга сытан байыастар мэтириэттэрин уруһуйдаан саҕалаабыт. Бу турар мөссүөннэргэ кини бойобуой доҕотторо, биир дойдулаахтара ойууланар. Боростуой харандааһынан биһиги кэккэбитигэр суох уолаттар мөссүөннэрэ көстөр. Уруйдатар уолаттар бааллар. Миин баһас уруйдар или кэргэттерин уруйдатааччылар. Онтон таһаҕалаабыт. Урут уруйдаабат портрет дьоннор кинилэрин. Тал уолаттар көрдөспүттэр поддержка буола диэн уруйдатылаабытым. Бу ылар икки уолаттар кинилэрэ бар. Кэллэхпитинэ ылыахпыт диэбиттэр сорохтор уже суохтар. Бу күн Нам улууһун тимир уустарын түмсүүтэ уоппускаҕа кэлбит уолаттарга күүс-көмө буолан анаан охсубут алгыстаах быһахтарын туттардылар. Саллааттарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр өйөбүл буолар 56 волонтеру бэлиэтээтилэр. Нэһилиэк иистэнньэҥнэригэр сертификат туттардылар. Улууска Аҕа дойду көмүскээччилэрин дьиэ кэргэттэрин өйүүр кэмитиэт иккис сылын үлэлиир. Улууспут салалтата уонна оперативнай штаб көмөтүнэн уонна бу социальнай өттүнэн өйүүр тэрилтэлэр биһиги этиибитин ылынаннар, хаһан даҕаны аккаастаабакка бу кыра, кыра да буоллар, кыра хаамыыларынан оттон иннин диэки баран иһэбит. Россия Дьоруойдарын күнүн көрсө Николай Охлопков аатын сүгэр улуустааҕы гимназияҕа дьоруойдар истиэндэлэрэ арылынна. Ону тэҥэ ДНР уонна Россия Геройа Дмитрий Егоров Сунтаары кытта биир кыргыһыыга сырдык тыына быстыбыт Эр санаа уордьан кавалера Николай Романов Ронин паартата турда. Юрген Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Аҕа дойду дьоруойдарын күнүн таатталар эмиэ бэлиэтииллэр. Ол курдук улуус бары оскуолаларыгар эр санааланыы уруоктара, сүгүрүйүү тэрээһиннэрэ ыытылынна. Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров аатын сүгэр Ытык Күөл иккис оскуолатыгар бүгүн эмиэ да өрө көтөҕүллүүлээх, эмиэ да кутурҕан күнэ. Анал байыаннай дьайыы хонуутугар эйэлээх олох туһугар хорсуннук охтубут оскуола выпускниктарыгар өйдөбүнньүк дуоска арылынна. Биһи школаҕа Албан аат кулуба диэн үлэлиир постоянно, онно кинилэр активнай членнэр, Снежный барска кыттааччылар, миэстэлэһэллэр этэ. Он иннинэн олох патриотическай иитиилээх үчүгэй оҕолор тахсыбыттара. Сэмэнчик эһээхэйбит, кини төрдүс оҕонон кэлбитэ биһиэхэҕэ. Кини 2004 сылга Найап ыйга бу баран эрэбин диэн биһиэхэ биллэрбитэ. Бэйэтин баҕатынан барбыта. Баран-баран учебка сылдьыбыттара, онтон бу киирэн эрэбин, ити киирэн эрэбит диэн биллэрэр этэ. Онтон хомойуох иһин сыл аҥаара буолан баран толук олоҕун биэрбитэ. Эн сырдык аатыҥ умнуллубат хаартыска быыстапката Аҕа дойдуну көмүскээччилэр фонда бырайыагынан олоххо киирдэ. Фотограф, фонда социальнай координатора Яна Винокурова хас биирдии ыалы кытта чугастык билсэр буолан үлэ харгыһа суох барда. Маны сэргэ үп-харчы өттүнэн өйөбүл буолбут, төлөн тэрилтэ үлэһиттэрин ааптар махтал тылынан ахтар. Хайаан да үйэтитии наада диэммин ийэлэргэ хайаабыппын үчүгэй көмөлөспүттэрэ. Кэргэттэр, ийэлэр, оҕолор, сорохтор кэнэбээлэр, эһээлэр бааллар. Ким хайдах кыахтааҕынан утары бараннар хата маннык ыарахан туох буоллаҕа дии, кутурҕан буоллаҕа диэн биир кутурҕан, таптал көстүүтэ көстөр манна бу хаартыскаҕа. Кэриэстэбил күн дойду туһугар олохторун толук уурбут биир дойдулаахтарбыт Роман Хоноруин Сибэтий Георгий уордьанын төрдүс истиэпэнин, Николай Стручков, Альберт Колесов эр санаалыны уордьанын төрөппүттэрэ туттулар. Оттон сөпсөһөбүн уолбун кыттаттан. Аҕа дойдутун көмүскүөхтээх буоллаҕа дии. Онно оттон бу сэриигэ сылдьан хорсун быһыытын иһин ити орден мужества ыллым диэбитэ оттон биэриэхтээхтэр диэбитэ уонна өссө мэтээллээхтэрбин диэбитэ онтуката кэлэ илик Святой Георгий ити өлбүтүгэр диэн оттон бу ананна ону ыламмыт оттон ийэлээх аҕа быһыытынан үөрээхтиир эрэ булахпыт. Уруккуттан быһа спортсмен, аҕа күрэҕэр кытталлар этэ. Кэргэннээх икки уоллаах Чурапчыга олороллор. Уонна автомеханигы бүтэрбитэ, үлэтинэн үлэлии сылдьыбыта. Уоса киэн туттабыт буолбутунан. Дойдубут дьоруойдарын аата бу курдук ахтылла үйэтитиллэ туруоҕа. Кинилэр сырдык мөссүөннэрэ өрүү арчылыы араҥаччылыы сылдьыаҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүтүн Россиятааҕы аахсыйаҕа Дьокуускай куорат кыттыста. Гагарин аатынан култуура уонна искусство киинигэр Россия империятын, Сэбиэскэй Сойуус уонна аныгы Россия дьоруойдарын хорсун быһыытын түмэр дьоро киэһэ буолла. Ону сэргэ Улуу Кыайыы уон сылын чэрчитинэн ыытыллар тэрээһиннэр түмүктэннилэр. Фойеҕа «Герои-земляки», «Жены своих героев» уонна «Искусство жизни и борьбы» диэн тематическай быыстапкалар турдулар. Геройдар күннэрэ мин саныахпын олус суолталаах күн. Кэлиҥҥи өттүтүгэр бу анал байыаннай дьайыы саҕаламмытын кэнниттэн күүскэ бырааһынньыктанар буолла. Дириҥ суолталаах уонна история үөрэтэр. Мин саныахпын былаана бу бырааһынньыгынан бу күнүнэн туһанаммыт биһиги бэтэрээннэрбитин эдэр ыччаттары кытта үлэлииллэригэр ыҥырыахтаахпыт уонна үлэлэтиэхтээхпит дии саныыбын. Оскуолаларга, уһуйааннарга, устудьуоннары кытта көрсүһүүлэргэ дэлэҕэ эппэттэр. Сэрии саҕаланар бу бүтэһик сэриини көрбүт киһи суох буолбутун кэнниттэн диэн. Онон биһи устуоруйаны өйдүөхтээхпит уонна бу биһиги геройдарбыт премьердэригэр эдэр ыччаппытын иитиэхтээхпит. Оттон Арассыыйаҕа Аҕа дойду дьоруойдарын күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатааҕы Владимир Ларионов аатынан орто оскуолатыгар Арассыыйа үөрэхтээһинин Дьоруой паартата бырайыагынан анал байыаннай дьайыыга эйэлээх халлаан иһин сырдык олохторун толук уурбут оскуола араас сылларын выпускниктарын Павел Матчитов уонна Дмитрий Кривошапкин ааттарын үйэтитэр, үүнэр көлүөнэҕэ патриотическай иитиини күүһүрдэр сыаллаах Дьоруой паарта тарылынна. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ чугас дьонноро, оскуола үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Аан бастаан Дьоруой паартатыгар оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрэ олордулар. Дьоруойдар үөрэммит оскуолаларыгар кыһыл көмүс буукубанан ааттара Дьоруой паартатыгар суруллан үйэтитиллиэҕэ. Убайым военно-патриотическай хамаанда командира этэ. Бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан спортсмен этэ, активист этэ. Убайым хорсун быһыыта үйэлэргэ умнуллубатын, үүнэр көлүөнэҕэ холобур буоллун. Биһиги оҕобут Димабыт кылгас олоҕо төрөөбүт дойдутун кэпсээнигэр кэпсэниэҕэ, суруллар историятыгар киириэҕэ. Кини албан аата үйэлэргэ умнуллубатын аата ааттана турдун. Саха устудьуоннара анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ас астаан ыыталлар. Ол курдук волонтердар куукуналара Арктикатааҕы агротехнологическай университекка тэрилиннэ. Манна технология коллеһын устудьуоннара кус, балык ыраастыыллар, волонтердар бу сыллар тухары уопсайа 4000 кэриҥэ туонна полуфабрикаты, соҕотуопканы оҥорбуттар. Устудьуоннар байыастарга көмөлөрүн таһынан инники идэлэригэр сатабылларын, маастарыстыбаларын үрдэтэллэр. Все. Готов. Да почему вот из мусора? Затехния уонна поварской дело оҕолорун ыламмыт биһиги оттон бу СВО саҕаланыаҕыттан көмөлөһө сылдьабыт. Быйыл буквально оттон төрдүс сылбыт үүнэрэ буолуо. Бу тухарыттан оҕолор бары ким да аккаастаммакка үчүгэй баайдык үлэлээн кэллилэр. Биһиэхэ оттон материалбыт диэн бу нэһилиэктэр, улуустар ыытар бу кустара, балыктара, эттэрэ барытын биһи манна оҥорон таһаараммыт, ырастааммыт, астааммыт, переработкалаан барытын оттон биһиэхэ оттон саамай сүрүннээччибит биһиэхэ Диодорова Светлана Владимировна кини тэрээһининэн биһиги оттон дьэ бу курдук үһүс төрдүс сылбытын үлэлээн саҕалыы сылдьабыт. Оттон музыка уонна фольклор түмэлигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Сергей Шестаков лирик түһэрбит хаартыскаларынан быыстапка турда. Ленскэй кыраайтан төрүттээх волонтеры Отечества уонна Ленский Покров хамсааһын чилиэнэ бүтэһик үлэлэрин анал байыаннай дьайыыга анаабыта. Тюрдонтан тахса хаартыскаҕа айылҕа көстүүтэ, ойуур олохтоохторо итиэннэ волонтердар үлэлэрэ-хамнастара киирдэ. Оттон быыстапкаҕа кэлбит ыалдьыттар Дьоруойга сурук аахсыйаҕа кыттыстылар. Ол курдук алгыс тылларын, үтүө баҕа санааларын, махталларын Сергей Иванович түһэрбит хаартыскалардаах суруктарга тиһэн ыытыахтара. Книги Санитар стрелок диэн должноһынан сэриилээһитин улаханнык ранениеламмын иккитэ эпэрээссийэлэммитим. Госпиталга сыттахпына бу маннык волонтердар оҕолор иҥин суруктара олох улахан күүс-көмө буолааччы. Ис сүрэхтэн суруллубут сурук сэриигэ сылдьар байыастарга, раненай байыастарга үтүөрэллэригэр улахан күүс-көмө буолаллар. Дьокуускайга документальнай киинэ өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээлэ аан бастакытын ыытылынна. Тэрээһин Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананна. Кыттааччылар сэрии кэминээҕи каадырдары, кыайыы парааттарын, бэтэрээннэр уһуллубут сэдэх каадырдарын дьүүллүүр сүбэҕэ көрдөрдүлэр. Дэҥҥэ көстөр матырыйааллары сыымайдаан, бастыҥ киинэ хроникатын таллылар. Киирбит сүүһүнэн үлэттэн талыллан, кыайыыны Дьокуускайтан Эдуард Тирский ситистэ. Бу манна үлэбитин сыл саҕаланыытыттан үлэбитин саҕалаабыппыт. Физика материалы көрөммүт, 13 достойнай материаллары таламмыт, докуменнары таламмыт бүгүн фестивальга кыттыыны ылаллар олор. Кыһыах уон сылыгар анааммыт биһи бу фестивали тэрийдибит уонна бу эдэр ыччакка урут хайдах туохтары парадтары, ыһыахтары бэтэрээннэри чиэстээһини ыыталларын көрдөрөр үйэтитээрибит ааҕа. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр медицина бары көмөтө оҥоһуллар. Сыл устата Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда 2 тыһыынчаттан тахса киһиэхэ уйулҕа уонна доруобуйа туругун тупсарарга көмөлөстө. Сүүстэн тахса байыас Арассыыйа киин куораттарыгар, чөлүгэр түһэрии кииннэригэр сылдьар тыһыынчанан дьон балыыһаларга таһыттан уонна үрдүттэн сытан эмтэниини аастылар. Маны тэҥэ байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр эмиэ тустаах болҕомто ууруллар. Кинилэргэ уйулҕа үлэһиттэрин бары өҥөтө босхо оҥоһуллар. Саха сирин бастыҥ учууталын талар улахан куонкурус бүгүн бастакы эппиэттээх түһүмэҕэ буолла. Ол курдук учууталлар педагог интервьюта диэн сорудаҕы толордулар сиһилии кэлэр сюжекка. Бастакы тургутуу иннинэ учууталлар ханнык ыйытыы түбэһиэҕин таайаллар, сабаҕалыыллар, ыраҥалыыллар. Марина Прибылых Бүлүү бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар географияҕа уһуйар. Үөрэх кыһатыгар бэһис сылын түбүгүрэн, улууһугар талыллан республикатааҕы көрүүгэ кичэйэн бэлэмнэммит. Эдэр учуутал быһыытынан мин үөрэтэр ньымам элбэх технологиялары кытта сибээстээх. Биһиги GPS картаннан туттабыт, элбэх интернет ресурстарынан туттаммыт көмө оҥоробут оҕолорго. Оҕо аймахха билиини иҥэрии аныгы сүүрээннэрэ. Төрөппүттэри оскуола үлэтигэр хайдах сыһыараҕын? Үөрэхтээһин тиһигэр ханнык сонун өрүттэри киллэриэҥ этэй? Дьүүллүүр сүбэ итинник эриирдээх, мускуурдаах ыйытыылары кэмбиэргэ уган, учуутал көрөн турдаҕына арыйда уонна сэттэ мүнүүтэ иһигэр хоруйдууругар быһааран биэрэригэр сорудахтаата. Приведите пример книги, которая может ребенка научить тому, чему не может научить ни один учитель. Сөптөөхтүк кини киэҥник көрөрүн, дириҥник ырытарын уонна бэйэтин үлэтигэр холобур оҥосторун иһин барытын көрөн туран сыаналыыбыт, түөрт параметрынан көрөбүт. Онтуларбытыгар хас биирдиитигэр туохтардаах, көрөр ньымалардаахпыт. Учууталлар бу түһүмэххэ тобуллаҕас толкуйдара, дириҥ билиилэрэ, идэлэрин ситэри баһылаабыттара арылынна. Миха буоллаҕына 16 вопрос түбэстэ. Самый өйдөөн хаалбыт үс вопроһум. Бастакы вопроһум буоллаҕына ханнык кинигэни оҕолорго хүбэлиэҥ этэй диэн. Это ону буоллаҕына мин Аркадий Гайдай Тимур и его команда диэн кинигэни хүбэлиэм этэ диэн эппиттээтим. Анна үһүс вопроһум буоллаҕына экзамен туттарар оҕолордоох төрөппүттэргэ туох сүбэни биэриэҥ этэй диэн. Буоллаҕына, оҕо режимин сөпкө тутуһуннарыахха наада, аһылыгын көрүөххэ наада, эмоциональнай настройун сөпкө талан көрөн дьарыктыахха наада диэтим. Саха сирин бастыҥ учууталын талар көрүү түһүлгэм быйыл 34 төгүлүн тэриллэн икки улахан олуктаах. Бүгүн уһуйааччылар ыйытыыларга хоруйдаан баран, сарсын аһаҕас уруоктары, сатабылларын, үөрүйэхтэрин көрдөрүөхтэрэ. Оҕону кытта оҕо курдук кэпсэтиэххэ наада. Инньэ гынаҥҥынан кинини кини хараҕын, кини вниманиетын тардаҕын. Оччоҕуна кинилэр аһыллаллар уонна оттон урок, урок эрэ буолбакка, уопсайынан оҕону кытта сыһыан үчүгэй буолар. Эппиэттээх тургутууларга кыттан учууталлар хардарыта уопут атастаһаллар, айымньылаах үлэлэрэ биллэ кэҥиир. Онтон быйыл 19 педагогтан ким чулууттан чулуу буолара ахсынньы 12 күнүгэр ааттаныаҕа уонна Россиятааҕы күрэххэ барарга мэктиэлэниэҕэ. Любовь Васильева, Екатерина Аммосова, Станислав Потапов, Дьокуускай. Идэтийбит маастарыстыбаны көҕүлүүр профессионал диэн чемпионат улуустааҕы түһүмэҕэ Геннадий Донской аатынан Бүлүү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар буолла. Манна оҕолор эмтиир дьыала компетенцияҕа кыайыылааҕы быһаардылар. Геннадий Донской аатынан Бүлүү иккис нүөмэрдээх орто оскуолата иккис сылын Дьокуускайдааҕы медицина колледжын кытары бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэрсэн турар. Ол курдук манна медицинскэй кылаас арыллан күн бүгүн 12 оҕо үөрэнэр. Профессионалы конкурс лечебное дело компетенцията муниципальный этаба биоскуола тэрийэн ыытар. Бу манна Дьокуускайдааҕы медколледж Бүлүүтээҕи отделение бу маннык оборудованиелары, инвентардары туруоран биһиэхэ күүс-көмө буолар. Конкурс үс этабынан ыытыллан барда. Теоретическай чааһа, то есть тестовой заданиелары оҥороллор. Иккис этапы буоллаҕына презентация көмүскээһинэ уонна таһаамый сүрүн чааспыт практическай чааһа буолар. Ити курдук чемпионакка улуус оскуолаларыттан барыта 14 үөрэнээччи кыттыыны ылла. Онуоха ааспыт сыллааҕы көрдөрүүттэн оҕолор билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥээбитин, сылы быһа анаан бэлэмнэммиттэрин тэрийээччилэр бэлиэтээтилэр. Билет ылабыт, онно түбэспитинэн задание кынахтаатыбыт. Ылбытым биир билет, онно задание түбэспитэ. Легкое ранение на кистевой суставе кровотечение диэбитэ. Ону киһини быһахтаатым. Быһаабытым, хайаабытым, заданием толорбутум барытын. Таххаммын күүт олорбутум. Чэ, үһүс миэстэ буолла дии санаабытым. Чэ, бастыы кыттаммын наһаа опыт омох диэн үһүс миэстэ буоллум дии санаабытым. Хаамай үчүгэйим. Үһүс, иккис миэстэ эппиттэрин кэннэ, ээ, чэ, хоттордум, мин миэстэ ылбаппын диэбитим. Ону бастыы миэстэ эппиттэрэ, Семенов Арылхан диэбиттэрэ. Дөлбөһөхпүтүм, соһуйбутум, үөрбүтүм, хайаабытым, таххыбытым, ылбытым грамотабын. Хирургин буолатыгым баҕар, интиһэргаатахпын улаханнык. А так стоматолог буолхум барыбын. Дьокуускайдааҕы медицина колледжын салаата Бүлүүгэ арыллыаҕыттан эмтиир дьыала компетенция быйыл иккис төгүлүн ыытылынна. Ол курдук филиал уһуйааччылара оскуола оҕолоругар анал тэриллэринэн хааччыллыбыт кылааска суһал көмөнү оҥорорго, ыарыһаҕы кэтээн көрөргө үөрэтэллэр. Онон бу курдук күрэхтэргэ кыттааччылар бэлэмнээх буолаллар. Александра Хабытчарова, Бүлүү улуһа. Саха сиригэр Саҥа дьыллааҕы тыыннаах харыйа уонна бэс атыыта саҕаланыы бу туһунан экология министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Ол курдук сарсыҥҥыттан Якутлесресурс баазатыгар Саҥа дьыллааҕы мастары атыылыахтара. Буоларын курдук ассортимент икки араастаах бэс уонна харыйа. Сыаната 1007 мөһөөхтөн 2,5 тыһыынча солкуобайга тиийэ. Балтараа миэтэрэҕэ диэри үрдүктээх харыйа 2 тыһыынча, оттон 2 миэтэрэлээх 2003 мөһөөх солкуобай. Тэтиҥ маһы этэр буоллахха, кырата 1007 мөһөөх солкуобай, 2 миэтэрэҕэ диэри 2000 уонна онтон үрдүк мас сыаната 2003 мөһөөххө тэҥ. Республикаҕа Земский тренер программа кыттыылаахтарын талыы түмүктэннэ физическэй культура уонна спорт эйгэтигэр үс исписэлииһи таллылар. Көҕүлээһин уопуттаах исписэлиистэрэ кыра нэһилиэнньэлээх пууннарга сыһыарыыга, спортивнай инфраструктураны сайыннарыыга төһүү буолуо. 50 тыһыынча нэһилиэнньэлээх пууннарга үлэлии барбыт исписэлиистэр 2 миллион солкуобай кэлим төлөбүрү ылыахтара. Бу миэрэ республикаҕа физическэй культура сайдыытын өйөөһүҥҥэ туһуланар. Күстээхтик үлэлиибин диэн билэбин, күстээхтик үлэлиэм дьаһаныбын. Уонна инникибэр маннык элбэх сыалы былааны туруораммын ситиһиэм диэн саныыбын. Оттон маннык армияттан кэлэн баран биир көрөр булаам дьэ туох үлэтэ баарын, миэхэ сөптөөҕүн. Ону бастаан тренерский деятельность биир ылынабын билэр этим. Бэйэм көҥүл тустууга маастарбын. Уонна улахан то ити спорт маастарын ылбытым, күрэхтэһиилэри кэлбитим, республиканский турниры хапсаайга, тустууга киирсэн кэлэр этим. Үгэс буолбут күрэхтэһиилэр саҥа тыыннаналлар. Ол курдук киин куоракка устудьуоннар икки ардыларыгар бокс күрэҕэ саҕаланна. Спортсменнар 4 күн устата бастыҥнары быһаарыахтара, кыайыылаах иһин 25-гэр диэри саастаах юниордар 11 ыйааһыҥҥа киирсиэхтэрэ. 51 килэ кыттабын. Дьиҥинэн дьарыктанабын ПКУ диэн Вов Павел тренер. СУФУ атыттан бу күрэхтэһиигэ киирдим. Подготовка үчүгэй этэ. Кыаллар этибит. То бу күҥҥэ үчүгэй бой көрдөрөхпүн баарабын. Всероссийскай бастакы күрэхтэһиим. А так республика киэнигэр эмиэ кыттар этим. Үөһээ Бүлүү улууһугар хапсаҕайдаһан тустууга Константин Мандаров сырдык кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир үһүс төгүлүн ыытылынна. Уонча улуустан барыта холбоон 105-тэн тахса бөҕөс көбүөргэ тахсан кииристэ. Күрэхтэһиигэ республика чемпионнарыгар тиийэ араас таһымнаах спортсменнар хапсаҕайдаһан тустан күөн көрүстүлэр. Барыта 17 ыйааһыҥҥа кытыннылар, оҕолорго алта, бэтэрээннэргэ биэс, эр дьоннорго алта. Бу күрэхтэһии урукку өттүгэр бастаан кыргыттан аҕаламмыта. Ол курдук Көстөкүүн Уйбаанабыс бу түөрт нэһилиэккэ үлэлээн хамсаан ааспыта. Кини кыргыттан төрүттээх. Ол иһин бу түөрт нэһилиэк төрдүөн кыттыһаннар бу ыытар күрэхтэһиини ыытарга быһаарыммыппыт. Уонна бу күрэхтэһиини төрдүөн бу нэһилиэктэр үбүлээн күрэхтэһиини ыыта сылдьаллар. Уоннаттан төрөппүт оҕолору уоннаттан бииргэ төрөөбүттэрэ эмиэ билиис турарынан бу күрэхтэһиини үрдүк таһымнаахтык бара турар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Билиҥҥи тренердарым Константин Константинович уонна Михаил Васильевич. Бүгүн икки курукпун кыайдым, финалга таҕыстым. Финалга киирсиэхтаахпын билэбин. Командам дьонун үчүгэйдик киирсэн иһэллэр, хотторуулаахтар да бааллар, хотторуута да суохтар бааллар. Бу нэдиэлэ анараа өттүгэр Мукучуга бээтигэр күрэхтэһии буолбута. Онно биэһин бэскэ эмиэ бастаабытым. Сымса, дьапсаҕай хамсаныылаах эр бэрдэрэ чаҕылхай тыҥааһыннаах киирсиилэрин көрөөччүлэр сэҥээрэ астына көрдүлэр. Свыше того 15 килэ кисе сылдьабын. Намтан икки уолан кэллибит. Биир уолум 65 килэ кисер, бастакы кисибитин пока кыайдыбыт. Этэҥҥэ баран иһэр пока күрэхтэһии. Үһээ Бүлүү уонна Кэбээйи уолаттара чаҕылхайдар эбит диэн көрдүм. Олох үчүгэйдэр, уолаттар улаатаннар, убайдарыгар мэһэй буолаллара ула дьаһаныыбын. Бычырдааҥҥа былырыын кэлэн үһүс буолан барбытым. Онон Бучугурска киирсэ иликпин. Оҕо диэн киирсээччим. Оҕо диэн иһин аайахтыы киирсибитим. Мандарка бастыгын киирсээдьэбин аа. Төбүт билигин буоным бион этэ киирээ киирсээдьэбин. Эдэр дьоннорго пока биир кыайылаахпын. Миинин киирсибит уолуттан бэйэтэ эмиэ Новичок бодах быһаахтын. Киссэрин туттарын хаптарын көрдөххө. Хапсаҕайдаһан тустууга Саха СССР спордун маастара Баһылай Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа, Буучугурас күрэхтэһиитин муҥутуур кыайыылааҕа Мандаров Константин Иванович күн бүгүҥҥэ диэри эдэр спортсменнарга үтүө холобур буолар. Кини аатын үйэтитэр аһаҕас турнир өрүүтүн үгүс дьону муһуоҕа. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.